бір көрініс айтысы, ортада Жаснар Алматы. Жастар Пикчерс және де Жайдарба Продакшн ұсынады. Оушыдың 12 достары фильмінің желісі бойынша. Фильмнің аты есімде жоқ. Тоқташ! Бәліпес бауымды. Бауымды әлі байда бірілмегесің ба жынды? Қаштық жүр, қаштық. Тоқта дейм! Тоқта! Жолдас капитан, мұна әшін кіріп шығу? Басыңа кіріп шығып десе, не болатын білесің ба? Ақымақ! Сүмет, мәжер, не болатын? Жұмысың болмасын! Жұмысың болса, бар жұмысыңа. Болмаса, бізге кел. Жолдас капитан, менің ойымша, оларды машинамен қуып жетіп алу керек те, алдарынан осы аймақтың бәрін тінту керек. Жоқ. Осы аймақтың бәрін тінту керек те, сосын арттарынан машинамен қуу керек. Ақымақ, машинаны оталдыр бар. Мен алдына отырам мен. Көп нәрсені үйретті. Аяққа нық тұруды, өзіме ғана сенуді. Бұл ел аузындағы Нью-Йорк. Ұрылар, полиция қызметкерлері. Және де миллиондаған адамдар. Бірақ та бұл оқиғаға менің қатысым жоқ. Шұғыл жаңалықтар, бүгін қалалық мұражайдан қымбат картина ұрланды. Күдікті екі жігіт. Ұстап алсам, мойындарым бұрап жұлып алар едім. Ойнау айтам. Жат. Жатқан еш және ғана тұрдым ғой. Әй, барсың есік шапшы. Болды. Не істеп атысың? Тексеріп көріп атыр? Ол тек мен дауысымен ғана жабылады. Онда көрейін. Есік шабыл. Жабы болдым. Сіздер жаңа ғана теледидардан көрсеткен ұрылар емессіздер ме? Я. Теледидардан көрсетті ме? Я. Үйге хабарласып көреді олардың негізі. Қайталайтын жар? Қайталайтын. Біздің үйімде не істейсің мен үйімде? Бізді полиция қуып жүр. Әзірсе сенің қонағыңбыз. Бар сен тамаққа кірсін. Бар жүгір. Аспазшы шақыра салам. Бірден полиция шақырса, қолымызға әріп алып кетсін дейді. Бар тамаққа кірсін. Сырт тексерші бар. Болды. Терезеден қарайын кішкен. Бәрін жоспарлап алайық. Жоқ па ешкім? Жоқ, тыңыз. Ала салайын ба? Алло. Я, жақсы. Жақсы. Я, барам ғой. Я, жақсы, алаңдамасын. Кім қоңырау шалған? Анам ғой сенің, көшеде ұрылар жүр дейді, аттысамасын байқап жүр, көшеге шығарып жүр. Байқап жүр, тыныш жүр. Аттысасын, мен жауап берем ба саған? Я, айтпақшы, тамақ не болды? Пиццаға тапсырыс бере салдым. Өй, жақсы болды онда. Әй, пицца жеп. Мұна картинаны бар ғой, екеміз сатайық. Дұрыс. 30% саған, 70% маған. Одан да 200% ғылықтан, 100% саған, 100% маған ғылайық. Болды. Тоқта, кімге сатамыз? Бұны ма? Аха. Мен сатып алам. Ақшаң бар ма? $15,000. Жете ме? Болды, келсін. Мә. Ұялмайсың ба? Ұрамесің ба сен? Өй. Қайтар картинаны. Әкел. Ақшаны тау болайын. Ақшаны тау орысын ғой сен. Ал маған не? Саған ба? Саған да, тапаншаны алшы мә. Салдың. Ойыншығанда кетші бар, тоси бірген. Ойыншық ба? Қорып кетсін. Құрметті ұрылар, сіздер қоршаудасыздар. Қолдарыңызды көтеріп сыртқа шығуларыңызды сұраймын. Мен іздеуге шықтым, артта алға тығылу жоқ. Есікті ашыңдар. Әйтпесе сындырам. Дұрыс. Есік қашай ғылы. Ашпа. Аш. Ашпайсыңдар ма, мен кеттім онда. Жақсы болып кеттім. Кәм бол? Пицца. Есікті ашып.
Алдыңдар ма? Алаяқтар. Пиццаны бере салыңыз. Ақшаны анаған бере сал, жарай ма? Айтпақшы, міне Билли, мен айтып жүрген картина мынау. Осы картина ең қымбат картина. Шынайы, көрдің ба? Қымбаттылығы соншалықты шынайы. Қайда мынау, қайда? Жолдас капитан. Жолдас капитан демеш, жолдасың емеспін ғой. Жай ғана кеп. Сіз қателестіңіз. Бұлар ешқандай ұры емес, бұлар менің достарым. Ал мынау менің үйім. Дұрыс айтады. Солай ма? Ешқандай ұры емес біз. Қайттық. Кешіріңіздер. Бүркіт, бүркіт, бұл мен фламинго. Күлмесей сен де фламингосың ғой. Біз қателесіп кетіппіз. Кешіріңіздер. Жақсы. Мен машинаны оталдыр, алдына мен отырам. Ертіс? Сен неге бізді ұстап бермедің? Алдымен тамақтанып алайық та. Құрметті көрермендер, сіздер тамашалаған ел аузындағы жүрген халық әдебиет болмаса да, ел аузында жүретін шытырман оқиғалы әдебиетіміз. Әдебиет оқиық, классиканы ұмытпайық. Қазақ ұлттық техникалық университеті Жасынар Жайдарман тобы. Астана, шын жүректен.